Куыстыл ӕнувыд уӕвын ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайын. Ирон театры сбӕрӕг кодтой Сабанты Тамерланы юбилей. Уӕрӕсейы сгуыхт артистыл сӕххӕст 65 азы, уыдонӕй 42 снывонд кодта сценӕ ӕмӕ режиссеры куыстӕн. Йӕ цард кӕддӕриддӕр баст уыд театримӕ. 30 азы дӕргъы йӕ зӕрдӕ ирон театрыл не сивта. Сабанты Тамерлан ма у курдиатджын ахуыргӕнӕг дӕр. Уый ма хорзӕхгонд у бирӕ кадджын хӕрзиуджытӕй. Сӕ зынаргъдӕрыл та нымайы театрдзауты уарзондзинад. Нӕ театр у адӕмӕн, стӕй дзы хъуамӕ сценӕйы уой адӕм, удгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ удгоймӕгтӕ, цӕмӕй искӕмӕн йӕ зӕрдӕ бацагайай, цӕмӕй искӕмӕн йӕ уды де нкъарӕнтӕ йӕ удмӕ бахъарой, уый тыххӕй хъуамӕ дӕхӕдӕг судзгӕ кӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ хӕусы ӕнкъарӕнты хъуамӕ дӕхӕдӕг уай. Ӕмӕ хӕуы иу фыдӕбон, ӕнӕфыдӕбонӕй дзы театры ницы рауайдзӕн. Цардуарзон, цардбӕллон, тынг курдиатджын адӕймаг. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ ныхасӕй. Тамерлан у ӕцӕг ирон лӕг, ӕцӕг ирон курдиатджын лӕг, ӕцӕг адӕймаг, мӕнӕ театр зӕрдӕйӕ чи уарзы, ирон адӕм зӕрдӕйӕ чи уарзы.